Talofa. Talofa. Manuia Sapati. Amata le liliu a le ifo sana i tafatafa faatalofa ai ia ma faamanuia i Sapati a le Atua i le afiafi. Happy Sabbath. Faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua lea ua mafai ona toe taitaiina mai lo outou soifua ia ma si o matou nei ola vaivai i lenei afiafi o le Sapati a le Atua. Amene. Amen. Ia, e momoli atu lau faafetai i le matou vaega lea, i le tuaga nei ia Toi, ae le gata foi i lea o le uso foi ia Chelsea. Ia, mo le faafeiloaiga matagofie, le gata i lea o tatou tausaga, ia ua lagona ai lava le mafanafana e tulai atu ai o outou luma. Amene. Amen. E ui la o sau taimi muamua lea ua ou tulai atu ai i outou luma, e fou ia te au. Ia, ae o le galuega a le Atua, e le fou la i lou nei tagata. Amene. That's my one. That's Thursday. Ou te iloa o le po lona fitu nei o le tatou faitauga ma o le po mulimuli foi lea. Ua fautuaina le tatou faitauga i lenei afiafi i se autu e faapenei, O se nuu ua suia. O se nuu ua suia. Taulai atu, faitau aofa'i a le lalolagi. Maua atua lau maua lea i le Roma e 10 lona fuaiupu e muamua seia fagata i le lua, ou te iloa le mau masani, ia ae o le a ou faitauina atu faapenei. O lenei, le au uso e, ou te aioi atu ia te outou, o le alofa mutimuti vale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai, ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. O le a se mea o lo o e tulituliloaina? O le a sou silafia i foliga vaaia o se soifuaga manuia? O le sini o aganuu a le lalolagi i fefaatauaiga, o le maua lea o le fiafia. O le taulia o se oloa e faataueseina atu, o se olaga taua lena mo i latou. E fiafia tele pe a o latou mauaina ia ni oloa i ni fausaga lata mai. O le a tatou tulimatai i le faitauga i le po nei, nisi o loitau o aganuu a le lalolagi o fefaatauaiga. Ae sili atu ona taua lena, le avea o aganuu faatusi paia i totonu o nuu, ma tali mo tagata taitoatasi o lo o taumafai aganuu o fefaatauaiga e faatau mai ai te i tatou. Muamua, o aganuu o lo o tatou soifua ai. Fai mai Paulo i le Ekalesia Roma, ina ia aua ne i o tatou amio faatasi ma lenei lalolagi. O lona uiga, i aganuu o fefaatauaiga lalolagi, o le amio, o le amio lena e mamanu ma fausia e ala i faasalalauga e faafetauaiga. Sorry. Afai e i ai sau initaneti mo se faataitaiga, telefoni feaveai, po o se TV, ona e mauaina lea i aso uma lava e ala i faasalalauga faapisinisi, e oo atu i le 3,000 lea e faapea mai, e te manaomia nisi oloa e sili atu nai lo mea ua e maua. Pe faapea mai foi, e te manaomia se isi mea e ese atu. O i e tau mai ai e aganuu o fefaatauaiga ia i tatou le mea e ao ona o tatou naunau ai, pe tatou te alolofa ai, ma tatou faamoemoe foi i ai. E mafuli le tulaga o mea ua tatou maua, ma e lilifa atu foi i mea tatou te naunautai ma faamoemoe ai. E latou te mamanuina o tatou lagona ma mea e iloa ai tatou. E faaleagaina e fefaatauaiga, nuu ma mafutaga. O le mafutaga ma le Atua, o aiga, tuaoi, uo ma e masani, e umi lava se taimi. Ae o le aganuu o fefaatauaiga e tumuai tutusa ai lava le taimi ma le tupe. E tele ai lava ina faatuatuanai sootaga i se fiafiaga faafoliga. O fefaatauaiga lalolagi, e ono avea ma tapuaiga a le tagata lava ia. E taulai atu i le faamalieina o manaoga a le tagata ma faatuatuanai ai loa le mafutaga faatasi le Tusi Paia i totonu o nuu. E avea ai foi le Atua ma le Ekalesia o ni oloa e faatau atu mo le faaaogaina. E avea ai le Ekalesia o se sauniga e tau ina ia matamata i ai ma faataunuu, ae ua le aofia uma ai tagata o le nuu. O le fesili e faapea, faamata sa ou fiafia i ai pe leai? E avea ai foi le Tusi Paia o se tusi mo faaaliga manatu, ae le o se tala e faatatau i le alofa o le Atua mo fanau a tagata. Ua faatusaina le Atua o se masini fai faatau e na te aumaia o tatou lagona, manaoga. O le aganuu o le lalolagi o fefaatauaiga, ua ia aveesea tapuaiga mai le Atua ae tuu i ai oloa. Ua avea ai le faakerisiano o se isi vaega e filifili i ai le tagata faatau, po o se isi laasaga o le olaga. O le Roma 12, e le o talanoa i ni fefaatauaiga a le lalolagi, ae o lo o faailoa mai ai le mea e sili ona ave i ai le faataua ma le auala na te fausia ai o tatou ituaiga tagata. O fefaatauaiga la, o le faaaliga faaonapoa nei o le manatu faapito lava lea e tasi ua leva ona avea ma faafitauli. O le avea o i tatou ma Kerisiano, ua valaauina i tatou ina ia tatou ola i se olaga e i ai se faamoemoe e ese mai, ma ia manatua, na faia i tatou mo se mafuaaga e sili atu. Ua valaauina i tatou e avea ma taulaga ola e ala i le taulai atu i tapuaiga, auauna atu, faasoa atu, fesootai ma tutupu o ni soo, ae le o le taulai atu ia i te i tatou lava ia. Na fetalai Iesu i le uitau o fefaatauaiga, e na te le i faasalalauina ae na ia faamatalaina i le Luka 12. Le ala e avea ai mea o le olaga ma matai i o tatou olaga. Na fetalai Iesu i le ala e faigofie ona sese le mea e ave i ai o tatou loto, ma ave ai loa lo tatou faamuamua i o tatou oa ma tatou auauna atu ai i tupe. O le eseesega o le suia ma le gaua'i atu. O lo o faamatala e Paulo i le Roma 12 e faapea, E ao ina suia i tatou e ala i le faafouina o tatou mafaufauga, ae le o le tatou gaua'i atu i le lalolagi. O le fesili, e faapefea ona tatou suia ae le o le gaua'i atu pe mulimuli atu i le lalolagi? Lau uo e lenei afiafi. O le mulimuli atu po o le gaua'i atu, o le isi lea auala e ese mai ma avea ma tagata o se nuu. E tele ia tali eseese e tauala i aoaoga ma isi lava mea. Ae o le tali sili ona taua, o le avea lea ma taulaga ola. O le upu suia i le Roma 12 lona fuaiupu e 2, o lo o faamatalaina i le sui, suia mai po o le suiga fou. Faataitaiga e pei lava o le anufi o le ketapila e suia mai ma avea ma pepelele. E le mafai ona toe foliga le pepelele lea sa i ai muamua i le ketapila. O lona uiga la ua oe, e atoatoa le suiga. O le suia po o le liliuina i le toe fuataina, e faatatau lea i le taulai atu iā Iesu. Amene. E matua manaomia ai le usitai atoatoa i le Atua, ona faaaoga loa lea o ia aoaoga e faafetaiai ai aganuu o fefaatauaiga ma avatu ai le faamoemoe sili i nuu, manaoga, saolotoga ma atagia ai o tatou tagata moni. E suia e le Sapati nuu. E i ai ea se feau o le faamoemoe ma le suiga e mafai ona o tatou momoli atu i nuu? O le fesili. Faamata o i ai so tatou faamoemoe mo se fofo i aganuu o fefaatauaiga? O tagata i aganuu e pisi lava. E manuia pe a oo ina faalenu. E mafai ona faaalu se aso atoa e mafuta ai ma le Atua ma isi tagata. Ia po o se aso atoa foi o le vaiaso e malōlō mai ai i galuega masani ma fefaatauaiga. O le Sapati, o se faailoga lea o le tetee atu i fefaatauaiga. Ua faamanatu mai e le Sapati ia i tatou, e le tatau ona o tatou fua tutusaina le taimi ma le tupe. Peitai, e ao ina i tatou vaavaai le ata tele ma le mafuaaga e pei o le tuputupu ae, auauna atu, fesootai, faasoa mo tapuaiga. O le Sapati la, e tatau tatou te malōlō mai ai faafetauaiga ma faamanatu ai le taua o le sootaga ma nuu. O lona uiga, o le Sapati, tatou te o ese mai ai mai le lalolagi ina ia fesootai atu i se mea e sili ona loloto ma taua. Sootaga. O le tala ia Tanielu o lo o faailoa mai ai le auala e mafai ai ona o tatou ola i Papelonia. O se Malo e atagia mai ai tapuaiga sese. O le mafuaaga sa i le loto o Tanielu, o ia e patino i ai se faigamalo e sili atu. Sa ia tatalo ma saili le lagolago a ona uo, e tutusa lava o latou taua. Sa ia asia soo lava le la mafutaga ma le Atua, e faatolu i le aso ona ia tatalo. Sa manatua e Tanielu, o mea uma e aofia ai le poto ma le atamai, e faaliliuina e mai le Atua lea. Ma e na o le Atua foi e tatau i ai le viiga. Le Ekalesia i lenei afiafi, a oo ina tatou omai i inei, o le viiga lea i le Atua, ona o tatou malamalama lea i le eseesega o le ola ma le lalolagi. O le tali lava o le suia po o le liuina o nuu, o se suiga o se nuu e faaleagaga. O le tu faafeagai lea o fefaatauaiga, ona o fefaatauaiga e mo tagata taitoatasi. E ui lava foi i le taumafai o oloa eseese e fausia nuu, peitai, o sootaga moni e faavae i le alofa, e le faigofie ona avea o ni oloa. O le sootaga moni i nuu, o le tu faafeagai lea o fefaatauaiga. Aua fai mai Paulo i le Roma i 12, o le ola e faatatau i tapuaiga. O le ola e faatatau i le auaunaga, sootaga, tuputupuae, ma le faasoa atu. O tapuaiga, o lau auaunaga, fesootaiga, tuputupu ma le faasoa atu, o le mafuaaga lea o le i ai o le Ekalesia i le lalolagi. Amen. O vaega uma ia e fesoasoani e fausia nuu, e faafeagai ma aganuu, a o fesagai ma luitau o aganuu o fefaatauaiga. Vaega taua mo se soifuaga i tala atu o aganuu o fefaatauaiga. Mafaufau i feau o lo o aumai i faasalalauga faapisinisi. Pe aisea e te filifilia ai sea oloa? Ia ave lau faamuamua i tagata, ma ia faaalu sou taimi i lou aiga, ekalesia ma ou tuaoi. Taumafai ina ia siitia lau auaunaga i lou aiga, le gata i lea o lou ekalesia. Faaalu tatau lou taimi talavou, e ala i lau taleni ma lou tamaoaiga. O le aao foai e na te soloia pa vaeloto o fefaatauaiga. O le, o le faafoiina o lau sefuluai, o se auala lelei lea e na te puipuia oe mai le manao tele. Ma faamanatu ia te oe, o lau teugatupe e mo le viiga o le Atua. O lou tausiaina o le Sapati, o le Sapati, o se faailoga lea o le tetee atu i le naunau i le oa. E faamanatu mai e le faatusalia le taimi ma le tupe. O le Sapati, ua o se faamanatu o lo tatou i ai nei, o se mafuaaga sili atu ona tele mo le tuputupu ae, auaunaga, fesootaiga, faasoa atu ma tapuaiga. O le Sapati e malōlō mai ai feau ma faasalalauga faapisinisi aemaise lava i faatauga. Ae faamanatu le taua o le silisili e ala i le ola. Faaalu sau taimi e toe mafaufau ai i mea e ao ona faataua. Fai sou fuafuaga mo se suiga e ala i le toe faafouina o lou mafaufau nai lo le taumulimuli atu i se mea sese. O lo o faamalosia mai le Roma e 12 lona fuaiupu e 6, ia teu i lou loto o se masaniga ina ia fesootai ai ma le Atua. Le Ekalesia, teu i lou loto o se masaniga ina ia fesootai ai ma le Atua. Vaega faaiu o le faitauga i lenei afiafi. O le talitonuga o le faatau atu ma le umiaina o le tele o oloa e maua ai le fiafia. E matua mauaa ia i tatou aganuu ma ua avea e pei o le ea tatou te manavaina. O le folauga mai i fefaatauaiga e agai atu e le fai, e le faigofie, ae matua silisili ona taua. O le avea o i tatou ma Kerisiano, ua valaauina i tatou e tuuina atu o tatou ola, ma se isi tala e ese mai. E ese mai ma gaua'i atu i aganuu o fefaatauaiga. E ao ina tatou tulimata'i mo se suiga. Roma e 12 lona fuaiupu e muamua seia o le 3. E ao ona o tatou faatau atu e faaaogaina ai se isi vaega e ese mai. E tatou te maua le faamoemoe ma lo tatou faanaunauga ia Iesu. Ma maua ai lo tatou ola e ala i le tuuina atu ma le tautuaina o le Atua ma lana finagalo. O le a tatou faatauina tagata ma maua ai le taimi e tuutuu ai, e tuputupu ai, auauna, faasoa ma tapuai i ni auala e tetee atu ai i le avea ma oloa e ono faatauina atu. O le a tatou ola mo le viiga o le Atua i se lalolagi sa taulai atu ia te ia lava. E ao ina o tatou manatu, o le suiga e fanau mai i le mulimuli atu ia Iesu ma le tetee atu i le lalolagi. Ma o le amataga foi lena o se olaga e sili atu ona taua mo le ola e faavavau. O le a se mea o lo o e tulituliloaina? O le suiga, o le gaua'i atu i aganuu o fefaatauaiga. Ona o suafa Iesu. Amene. Te iloa o le a faauma atu le ma pese. Amen. Fai mai upu o lenei pese. O te faatali pea mo oe Iesu, seia e afio mai. Afiafi. Ao. lo matou Atua, ua maea le vaega lau auauna i lenei afiafi. Faafetai tele lava i lou mafuta mai. Faafetai i lou agalelei lo matou Atua. Matou te tatalo lou afio faamolemole ia galueaiina le mana o lou afio i aai o loto ma agaga o si o matou Ekalesia i lenei afiafi, ina ia faafaigofie lau feau sa faasoaina mai matou. Tama, matou te tatalo lou afio faamolemole se i alofa faamanuia mai ia te i matou uma lava. Sili lea ona e faamanuia i nisi o si o matou Ekalesia ua le mafai ona matou mafuta i lenei afiafi ua iloa ma silafia e lou afio mea uma ia oo atu ai ou faamanuiaga ia te i latou. Se taimi o lenei po, Tama, matou tuua le malu nei fo'i atu i o matou aiga. Tatalo ia sausauina ma kavaina i matou i le toto o lou Alo pele o Iesu Keriso, ina ia manuia o matou ola i ou alofa. Faatasi mai oe lo matou Atua, faafetai tele lava mo le taulaga ola ua uma ona e saunia mo i matou uma lava. Faamagalo ni matou se ona o lou lava suafa Iesu. Amene.